Friends, ang kaisa tini ni vlog o norok logi phaidi, phaidi tini ang norokno phunukphinai ani dara ni bwsajwkni tini mai tukmani panda tongo, kotormano panda wngnai. Hwnkhe norok o panda o ano logi rwdi tai o panda o tam tam chamung rok tongmung nang phunukgana, hwnkhe tabuk panda o thangnai ta, thangwi manwi rok chajaknai rokno jugal khainani ready nangnai, aboni bagwi ang samungo chubana bagwi ma thangnai. Khe norok bo ano chubadi tini ni video o phaidi ang baksa. Khe tabuk jara kwtal phaijak rok tongnai borokno ang koio, ani channel o kwtal hwnkhe norok subscribe khaidi tai bell icon on khai tongdi tai jara kwcham nai tongwi rok to ani tini ni video no chajak khe like, share, comment khaidi. Aswkno phaidi video no bwskango thanglai phireng. Birthday malik. Bini tini panda wngnai. Panda kotorma mayung mani bwthajak bo bini panda o. Bung tam sakha de. Chini dol rokno. Saniya. Wngkha? Riya Debbarma. Wngkha? Hiya ha. Hiya ha ha? Oh, ang hiya ha wngkha na hwnkhe. Tabuk khe yang sobaikha, norokno phunukna bagwi panda o. Tam tam mui rok tong nailaigana ta. Yang wak butharjak pun rok tongo. Pun bahan mung sangani tini. Kai wak rok nugo. Operation khaijak wak. Tei pun mapsuk oro bokhorok tinta tei masa bwthana pui koyang tongo. Omo paikhe bini bari hinwi boli rijaknai. Tei yango khe eko kwragwi tonglai to pun bahanano. Yang polti bo tongnai di eko. Eko omo khe chini parani pun bukur khungna kwrwng ek number top. Hwnkhe phaidi tabuk chwng pun boli rwma bo nailaigana. Rwkha. Khungsa bai choli maliya chini pun tanmani. Wa, thwi mar wngkha, thwi balting punglaikha sa. Thapa guri, tam thapa hakiri kha sele. Oh my. Kisa khorcha. Yang khe counter room. O jaga khe party khaijaknai room tabuk khai. Yang tongo oro naidi. Oro khe chajaknai wngnai. Table rok bo bai oro chajaknai room omo. Tabuk khe yang chwng pun bokhorok soknani bagwi borok phaijak oro nok gana o no. Pun bokhorokno sogwi ready khe rwsajak kwrwngmani simi bagwi khe tabuk pun bokhorok sogwi. Wasung kodok ni bagwi wasung tan tong. Oh, wasung kodok khaina? Wasung kodok babon hari. Om bebak da wasung kodok khaibainai? O je wa tongma rok. O wa je tongmani. Tong pura wasung kotor hai. Bo jaga rwnai ba, bubung no khe. Chakhini da. Hi bo jaga se rwnai. Chakhini, chakhini bo. Ri kang pera lai da. Chini mamai sonai rok satung no satung hwnyawi tirpal no nukhung rwi kosto khai songlaijao kosto kheno. Mai koita? Tek thaitam bokso. Khe tabuk, khe tabuk o pandani mamui koita item tongo kisa sai khwnagra chini friends rokno. Naidi ang to nuguribo naijakya kho. Je phai mai song jaga. Tabuk sak jora tei o jaga kheno ang. Tobe. Re mic rega de. Haiphano ang je idea o laiphang bai wak buk chakhe wngmano. Wak bahan mungsa. Tei poultry tok bo tongo. Pun bahan bo tongo. Tai tamo sanai. O bai rok ta. Gudok tongmani mungsa gudok, wasung gudok. Wasung gudok. Wasung gudok mungsa tongo. Khe motamuti tini ni mui item bango tang khe na? Tini mui item motamuti kaham no bango no hwnwi mano. Khe tamo chini mamui songnai head bag kisa kok salai mano kaham hwnya. Re, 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 re. Hwnkhe kada kuti, tok bahan kada kuti, bubuk rok bebak tongo oro. Sakni ni bagwi. Sarung tumo barang tini. Yang khe naidi wasung godok pura bwtang tang khe rwjak. Three, three. Nwng mai cha sinai? Ni dol ke da? Ni party ke, ni party. Okay, nilmani bwta. Omo hwnkha hwnkhe belai khe cha kothok, chai tongo. Mai chang chwng chai phunuk kha no. Nok para kaisa da? Chwng da? Para kaisa na norok? Tola sari mwkhang. Mo Mizoram ni. Aizawl ni. Mwkhang sora sora. Mo Shillong ni, mo Guwahati ni. O thuruksa, thuruksa. Thuruksa ya. Bo to Aizawl. Ayang sari. Mai. Nung je yang mai. Oi, mai mera nang sama de. Kaisa bara. Pala ma de wngwi tongbo tini. Boro ha ha ni bagwi. Tong sai khna gare tini ni mo. Tini ni je birthday o chwng chamung chamani hwnkha hwnkhe a tongo, mangso tongo, tok bahan tongo, and gudok tongo, dail tongo, mui se kwbangma wngkha ba last ni se paithak. Bo thokjak, bo thokjak. Actually, pun bahan to tongmani tongo. Bo tini thokjakmani bobo. Tini thokmani best hwnkha khe gudokno chwng belai respect ma khlaikha. Karon gudok, gudok khe chini bagwi belai khe thoksuka hinwi mankha. Tini se thokjak na. Gudok kota.